Un ehempel mes cu a stroba nos hopi ta manera bijvoorbeeld m'a bin cu hoorzittingnan pa loke ta trata e problematica hopi cu ta hopi hopi bo comenta den comunidad, cual ta esun di dus abuso di mucha. M'a bin cu hoorzittingnan pa tur instancianan den loke nos ta yama e sociale keten y justitiële keten pa trata nan, y mi ta di keda cla e aña aki, pero ya, lamentablemente nos no a keda cla, pero nos ta sigui si otro aña sigur sigur. Nos ta un di e puntonan hopi importante, un di problemanan sigur cu nos mester por resolve. No, nos a logra basta reunion, mi sa mi por bisa. Unico cos, bo sa si cu nos no a logra trata e presupuesto di aña 2021. Normal, anto awor entrega na september, nos ta trata semper di october, november, pero esey no a logra. Y si persona nos mester, nos gobierno ta bezig ta negocia cu Hulanda. Bo sa, COVID a trece hopi cambio y tocante di e momento e dos rijkswetten y nos tambe mester trata tambe den sistema cu nos ta yama dus minister president pa bin duna cuenta, duna informacion, y na ultimo nos a sostene den esaki cu nan a haci un commitment politico, nos ta yama un politico commitment, un compromiso politico, so awoki e proceso nan ta aconsa eigenlijk e conceptonan di Rijkswet a bij Raad van State. Raad van State mester duna su conseho ainda di budget y despues y nos ta wak kico ta sali for, y despues ta bin den parlamento nan di e pais nan di Reino di Caribe. Nos ta bay ayer, nos tin otro verslag y esey nos ta manda Hulanda, y despues nos mester ta na Hulanda pa tratamento di e conceptonan. Ke nada, ke awo eigenlijk proceso ta cuminsa di berdad mes.